Sekarang ini tanah kira-kira berapa uang pemindahannya ini? Ya tergantung keberanian pembelinya. Ya kalau gue mah kata Berapa duit lu kalau jualnya? kemauan gue mah ya bisa 500.000 Siapa? Meter. per meter. Murah dong. Lagi dulu abang Gua berapa? kata lu nggak bisa kaya dah. Ya. Tanah 500.000 semeter di mana-mana juga itu udah. Nih sama gua Oh. 4 juta Nih dia pengalaman bang, tanya aja sama dia. Semeter. semuanya. Wah. Bang, kalau saya sih setuju-setuju aja. Orang yang kemarin datang katanya mau beli tanah kita, bar kita. Lagian juga taruhnya kita buka bar ya sepi. Apa-apa sepi, nggak ada tamu yang dateng. Bang, Mau lu bagaimana? jual aja dah, nggak apa-apa. Jual. Emang apa? Hmm. Wah, lah jebek kayak upi. Perempuan taunya jual, taunya megang duit. Tapi perjuangan lelaki, bagaimana kita supaya punya rumah? Bego lu. Orang nganjurin begitu dikatain. Mestinya saya gimana sih, Bang? Itu namanya menghabisin. Eh bang, lagian kita di sini cuman buka bar, tamunya kagak, bukannya untung malah rugi, tahu? Apa abang yang minumin mulu? Ada macem-macem diminumin semua. Kali gue minumin sembarangan ya. Ya emang kemarin botol udah habis semua. Siapa yang minum? Gue nggak hargain botol. Ngaku aja nggak pakai mungkir lah. Tanah segini mau dijual, berapa duit-duitnya? Lah harganya mestinya. Emang abang kagak nanya harganya berapa? Ngotot aja sih kalau dibilangin. Pikirin tuh uban. Iya soal tanah gue mikirin uban, mampus. Lalu. Perjuangan lelaki bagaimana supaya kita punya rumah, jangan sampai kebocoran. Tidur supaya tenang. Lu taunya jual, megang duit enak ya berpoya-poya. Ke Bandung, ke puncak, sampai di Bandung mampus ketabrak mobil lu. Eh, abang kira-kira lah. Buset bininya disumpah-sumpahin begitu. Nafsu lu sama gua. Apa nafsu? Udah tua bangka begitu, pikirin kuburan. Pantes banget ya, aki-aki lagi bengong aja di kuburan. Ya kalau pakai macem-macem kita salahin, kita kasih tahu pakai marah. Makanya, kalau warung ini ada kemajuan, kita anak nggak punya kan? Kita hidupnya berdua. Lah, pakai berapa duit-duitnya sih? Ya berdua apa? Orang mah yang namanya cuma bini doang pakein kayak apa ini juga ini baju boleh ngutang. Kalau saya nggak ngutang nggak beli baju. Oh, maluin di umum. Kagak punya malu abang mah. Lu salah paham. Punya baju selemari, hah? Sekoper. Kan yang dipakai satu-satu juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampai kaget gua. Orang lagi berantem ganggu aja lagi. Wah nasi pok. Bisa. Rek, sekarang mah udah tutup. Kagak nanya, masa baru ditanya nasi? Lah, lebar mah apa juga ada. Emang gua tuh ke nasi uduk. Enak aja. Mau minum, minuman yang keras. Udah sedia gua. Kira-kira yang keras apa tuh? Batu kali. Ini bar apa bangunan sih? Bar. Ini lagi. Itu Keadaan sekarang. Bukan temen abang itu yang dulu. Iya, lu baru kenal apa? Dia mau ngapain, Man? Ini udah habis belum jalan semua ini. Masih nerus aja kan ada batasnya itu. Mau, kira-kira. Duduk, Duduk, Bang. Apa kabar nih? Tumben nih. Ya, kabar mau sehat. Tapi pikiran gua hancur. Hancur? Ya, jadiin satu lagi. Emang tabrakan apa dong? Ini kok jadi hancur begitu? Kalau gue lihat lu kayaknya berdua dagang di sini. Anak belum punya, ya kan? Enak. Iya. Tapi gua sampai saat ini hancur dong. Ya, kalau dihancur bisa dicetak lagi, Mali. Buset, emang gua tahu apa dong? Ini hancurnya apa sih? Lagi tadinya kan gue juga bersaing dagang sama lu kan? Iya. Iya nggak? Hah? Sampai sekarang gue punya karyawan 4 dulunya. Karyawan? Iya. Terus? Sebulannya gue gaji cukup. Iya. Akibat gue gusuran, jadi miskin begini dong gua. Apa bang, gigi abang nyergot? Bibir lu pecah. Orang nanya dia mah marah sih. Coba Kenapa? lu pikir. Kenapa jadi sedih? Sekarang hidup aja gue ngontrak, bini gue pulang ke kampung. Ngontrak? Lah, lu pikirin, masa kok boleh ngontrak? Ada nggak? Ya enggak. Ya, nggak ada rumusnya, Mali. Nah, maksud gua kemarin nih, Hah? karena gua anggap lu bukan kawan lagi secara saudara pribadi sama Iya, gua. bener, bener. Siapa lagi kalau bukan lu yang nolongin? Bisa. Ya kan? Jalan apa aja supaya temen lagi susah bisa ditolong. Ini baru bodong. Nih, ini bini gua. Ya ilah pakai diunjukin amat. Enggak, masalahnya saya juga dikit lagi dapat duit, Bang. Rumah ini juga mau digusur. Ini udah mau gusuran kegirangan aja. Megang duit banyak, sisanya taruh di bank. Lah iya, emang Ya gue sih nggak bisa ngelarang kalau emang bini lu digusur ya silakan aja. Ya kan? Yang penting jangan sampai lu nya kegusur. Bilangin lah. Lu ngomong kalau orang ngomong dengerin lah. Lu ngomong apa sih? Ren? Bukan bini gua yang digusur. Maksudnya? Tanah gua. Ya tanah lu kan? Iya. Tanah lu kata bini lu yang digusur. Lu payah sih ngomongnya. Lah kan lu yang ngomong kali. Lah, Ini budek siapa sih? Jadi bareng aja kita bertiga budeknya. Maksud gue begini. jadi maksud gimana? Datangnya gua kemarin ini kira tanah lu kira-kira ada berapa ratus meter lagi? Ya paling kagak bang 500-an lah kurang lebih. 500. Ini ada apa ini? Kira-kira lu bela nggak sama gua? Supaya masih hidup lu antara lu sama gua sama. Belanya dari jalan apa nih? Iya kan? Hah? Tanah lu harga 500 meter, Iya. kasih gua 400 meter. Nanti gua jual. Nah, gua ganti duit lu. Tuh. Jadi enak sama-sama dong. Minta tolongnya. Lah. Jadi tanah 500, gua 100. Nah, lu 100, gua 400. Lu 400. Jadi keseimbangan ada antara lu sama gua. Nanti bini lu lah gampang gua atur. Gitu kan? Lah ini yang punya tanah lu apa gua, Mali? Kan yang punya tanah gua, kenapa lu yang ngatur? Iya, makanya yang punya tanah kan lu. Iya. Iya kan? Nah, gua pinjam 400, gua bikinin rumah 200, yang 200 gua bikin warung. Nah, lu 100 sama bini lu tidur ngontrak di situ sekalian. Mau aja, Bang, mau. Mau, dia itu hitungannya benar. Itu bener-bener bagaimana? Ini laki lu yang nggak sekolah bodoh nih, susah diaturnya. Tahu apa yang penting kan dapat duit, Bang. Lu mau miskin mau kaya? Tua-tua goblok ya. Tahu, lu mau gimana sih? Dengetin lah hitungan dia. Tanah 500. Iya. Dia 400, kita 100. Iya kan dia yang bantuin. Lah bantuin apa dia 400? Lah iya kasih. Tuh, emang ini yang payah, laki-laki. Ah, lah bukan apain sama Mali, nggak pinter lu. Jadi hitungnya gimana sih? Tanah kan po 500. 500. Ya kan? Iya. Kalau diambil 400 tinggal berapa? Lah tinggal 100. Nah, itu tinggal 100 berarti. Ya 100, Bang. Emang apa hitungnya bagaimana sih? Ini ala bagaimana sih ngitung tuh, Iya, Bang? tinggal 100 lah jadi banyakan yang kagak punya. Lah kapan milik gua? Lu ya bego lu. Bang Mali bagaimana sih ngatur laki saya? Nih, laki po kebanyakan minum jadi otaknya nggak normal, po. Emang sering begitu. Minum gua minum tuak. Tanah kan po punya 500. 500. Sekarang kalau saya ambil 400 tinggal berapa? Cepet. Lah tinggal Tinggal 100 kan? Iya. Masa dia nggak percaya, po? Lah, apa bagaimana sih, Bang? Lah, 500 diambil 400 mah tinggal 100. Itu bagaimana sih ya? Iya tinggal 100. Lah iya itu dia ngomong. Yang 400 bakal dia, yang 100 kita. Tembuhuk netes lu. Lah orang dibilangin 500 diambil 100 berapa ya? Di 400 tinggal 100. Tinggal 100. Lah iya diambil bakal dia. Lah, iya itu mah Mali, begini nih. Urusan gua begini. Nggak kena kalau 400. Sekarang ini tanah kira-kira berapa uang pemindahannya ini? Ya tergantung keberanian pembelinya. Ya kalau gua mah kata Berapa duit lu Kalau jualnya? kemauan gua mah ya bisa 500.000 Siapa? Meter. per meter. Murah dong. Lagi dulu Abang Gua berapa? kata lu nggak bisa kaya dah. Ya. Tanah 500.000 semeter di mana-mana juga itu udah. Nih sama gua 4 juta Nih dia pengalaman, Bang. Tanya aja sama dia. Semeter. semuanya. Wah. Wah, lah jadi bangkrut itu mah. Cepetan itu lakunya tolol. Lah iya cepetan tapi miskin lah kita. Iya, makanya dia nggak punya rumah tuh. Wah, Pindah-pindah 4 juta ke semua. Ya kagak mau. Apa begini aja ya? Apa? Karena 500 meter gua rasa murah. Sebab dalamnya aja berapa meter ini tanah. Maksudnya panjangnya, Ah, panjang sih cuma 500 Iya. persegi. dalamnya masuk ke tanah orang nyampur. Enggak, tanah kita. Dalamnya berapa meter ini tanah gua? Iya. Lu menjual tanah mah nggak di sumur. Kamu mau gimana sih ngebilangin? Wah, Tapi iya. kemana juga bisa aja. Bini mau disedot. Kalau Iya, reken murah ini Mali. Apa begini aja ya? Hah. Lebih bagusnya gua aku anak lu. Nanti girik tersebut atas nama gua. Nah, gua yang nguasain. Ya kan? Aku anak. Nah. Karena lu lagi susah. Tanah jual semua. Beli motor lu atuh. Iya. Sisanya gue yang megang lah emangnya. Sisanya lu. Jadi jadi Gua. sekretaris kita kali, Bang. Yo, jadi pegawai gua lu. Anak aja anak, supaya Anak. nggak sulit. Anak ini. Anak. Bukuin anak. Bukuin anak. Anak angkat ya? Nah, anak angkat tuh. Beli motor. Motor. Siapa itu naik motor? Bodong orang anaknya Mali. Ya. Ya, Ut. Eh, Bisa itu, Bang. Lu Ntar saya bikin rumah dua tingkat. dua tingkat. Gua bawa motor sama bini Bawa motor gua. atau Iya, lu mah kaya, kita mah ngojek. Masa kita ngojek, Lu Bang? punya motor doang atuh. Ya kali jadi pintar dia bodoh kita begitu mah. Naik motor terus ngayang aja kalau bensinnya belum habis jangan berhenti-berhenti terus aja muter. Habisin bensin. Lah, Ya kalau berhentinya di kampung sendiri, kalau di Bandung bagus jadi kagak pulang. bisa jalan kaki. Ini kira-kira berapa duit? Ya kalau emang harga ini cocok, kalau emang ada pembelinya, emang udah ada penawaran. Nggak tahu juga si Omas nih katanya ya dengar-dengar kabar. Kemarin Lima datang orangnya. Terus? Nawarnya sih 200 meter. Saya kagak mau. Saya tanya lagi kalau saya sih udah Gitu. oke aja, tapi Kira-kira. ini laki-laki. Giriknya asli apa bodong? Jadi bodong. Bodong. Ya girik bodong mah nggak laku dong. Ah, bagaimana girik bodong kagak laku sih Mali? Itu penipuan namanya. Lah, penipuan dari bagaimana? Lu bikin sisa gua. Ini yang nggak patuh sama peraturan, bikin girik yang baru. Girik bodong di mana juga kagak laku. Pantesan dia ngargainnya murah banget. Nggak laku bagaimana? Hak milik gua bagaimana nggak laku? Lah, Giriknya bodong. girik bodong. Kagak laku udah girik bodong mah, girik asli. Kagak laku, Bang, kali, Bang. Lu ngilonin Mali aja lo. Rasa masa Babe yang menang. Bagaimana bisa jadi nggak laku? Kan hak gua, tanah gua, rumah gua. Girik namanya siapa? Bodong. Giriknya nama bodong? Iya. Kagak laku girik bodong mah. Laku, Bang. Bisa jadi nggak lakunya? Soalnya giriknya bodong. Bodong nama lu ya? Lah, iya kan bodong nama gua Mali. Sekarang begini, supaya tanah ini cepat lakunya, bodongnya setrum. Terus? Ya jadi ganti sama omas. Oh, jadi dia mati. Jadi lu mati dong. Iya, lu mau pada pegang duit, gua mah kelenger aja ya. Nah, ini patutan nggak kena.